Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Мүнөөдэр мартын 18, һарын литээр 19, мегмор. Улаан нохой үдэр, юһэ улаан мэнгэтэй, түмэртэ һуудалтай. Дэбжын мүшэн 14, жэжын мүшэн 15. Шэнэ хубсаһа, эдеэ хоол абахада һайн. Үргэл хэхэдэ һайн, наймаада һайн. Модо таһалхада һайн, агнуури гарахада һайн. Зүүн зүг ябажа хэрэгээ хэхэдэ һайн. Хүүгэдые хүлдэ оруулхада муу, сэрэгэй албанда муу. Хонин жэлтэй хүндэ ехэ һайн, бэшэ жэлтэй хүндэ һайн. Үһэ абахада һайн, олон һайн үнэн сэхэ нүхэдтэй болохо. Харгы замда гарахада һайн. Булта амгалан тэнюун, элүүр энхэ һуугты, баяртай.